sukku to baca Korangnge, sukku to sikkiri'e, sukkuru to passidakkae, sukku to, oi, de nullei, de nullei. Tette engka salah. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah dalam satu ibadah. Idi mani keraji massidakka, ya ko sumbangan, oi, dega caui, nangka si masigi bawang, engka si ko tu sumbanganna. Tapi ko suro mappuasa, ukun rupaga. Asa namunya tu ramalangnge sa dipapanrasa-rasa to. Tapi ko passidakka masija. Jadi tinggal mana keahlianta, istilahnya kega manyameng tasedding. Cuma semua ibadah itu juga penting. Nasaba engka maneng mo tingkatanna ibadah itu. Sedekah ada tingkatannya, salat ada tingkatannya, kemudian zikir ada tingkatannya, makanya engka yaseng sayyidul istighfar, banyak itu. Iye mangaji engka ayat-ayat khusus. Iya. Jadi aja takkeda pada-pada, tidak. Allah memang mengistimewakan. Hari-hari juga begitu. Engka esso Juma istimewa, ada hari raya. Kemudian dalam 24 jam, engka to tu makanja wettu-wettu, sepertiga malam. Jadi engka metto, aja takkeda pada-pada muya tu. De, engka wettu makanja to massumbang, engka wettu makanja to massempajang, engka wettu makanja to millau doang, engka wettu makanja to massikkiri. Iya. Tapi iya idi mareppae, idi mani bawang, makkeda iya keke udapi, jaji mato. Makkeda keke udapi, tapi iya ko tau panrita tu nappagurung, iyano riaseng cerdas beribadah. Engka ibadah kualitasnya besar pada waktu tertentu.